Croeso i'r dro swyddogol ar gyfer Gemau Ewrop, lle da ni'n wedi benderfynu unwaith ac am byth pa wledydd mae bob ysgol yn gael. Da ni'n mynd syth mewn iddi, mae gen i restr o'r ysgolion yma, ac yn y bocs, yn y pot yma, mae nhw bob gwlad sy'n cymryd rhan yn yr Ewros blwyddyn yma. Da ni'n dal chi'n ôl, mae ni'n syth mewn iddi. Mae Fiona efo fi wrth gwrs yn helpu i gadw cofnod o'r ysgolion, a mae Phil yn dal y camera gobeithio yn llonydd drwy hyn i gyd. Felly, da ni'n diolch gychwyn efo ysgol Glan Adda. Chi di'r cyntaf. A da chi wedi cael Gweriniaeth Iwerddon. Dyna beth ydych chi wedi cael. Mae Gweriniaeth Iwerddon yn 26 gwlad gorau yn y byd yn ôl FIFA. Dyna beth nhw'n dweud. Dwi'n cytuno, ond da ni. Ysgol Talysarn. Gwlad Pwyl. Dyna beth ydych gwlad chi. Mae gwlad Pwyl, os da ni'n sbio yma, ddim cweith mor dda gweith yr edrych 27 yn y byd ydyn nhw. Mae'n wych yn anffodus. Ond ysgol Llanrug, da chi wedi cael Rwmania. So, ysgol Llanrug, Rwmania. Ysgol Dolbadar, mae ysgol Dolbadar yn un o'r ysgolion sy'n gyrru 2 dîm at hynny. Eich tîm cyntaf chi, tîm rhif 1, os da chi wedi penderfynu barod, ydy Gwlad yr Ia. Wan, bach o sialens i chi'n Dolbadar yn tîm 1, mae Gwlad yr Ia ydy'r trydydd tîm gweitha yn y gystadleuaeth yn ôl FIFA. Dwi'n mynd dweud yn byd, ond yn ôl FIFA, ac yr ail dîm o ysgol Dolbadar, Gwlad Belg. Wan, Gwlad yr Ia ydy'r trydydd tîm dwytha. Yn ôl FIFA, Gwlad Belg ydy'r tîm gorau yn y gystadleuaeth. Felly, da ni'n disgwyl at gynnwch chi Dolbadar tîm 2. Ysgol Pen y Bryn, ysgol arall sydd yn gwneud 2 dîm i'r gystadleuaeth. Y tîm cyntaf maen nhw'n gael ydy Croatia. Chwaraewyr da iawn y Croatia. Ac yr ail dîm i ysgol Pen y Bryn, Portugal. Efo Cristiano Ronaldo, a maen nhw hefyd yn y 4rydd tîm gorau yn y gystadleuaeth yn ôl FIFA. Ysgol y Felin Heli. Da chi yn gyrru un tîm i ni, a da chi Ffrainc. Y tîm sydd yn gwneud y gystadleuaeth, maen nhw yn ôl hwn, ond mae'n dweud, lle mae, lle ni'n rhestr? Deuddegfad, o'n nhw'n dweud, ydy Ffrainc. Sydd ddim yn dda iawn, ond nath nhw'n chwarae lot o gemau blwyddyn dwytha, a dyna pam. Ond Ffrainc, wrth gwrs, y wlad lle mae hyn i gyd yn digwydd, a maen nhw, dwi'n meddwl bod gen nhw dîm gwych. Ond dyna chi, Ysgol y Felin Heli. Ysgol Santes Helen yn Gaernarfon. Da chi Sweden. Ibrahimovic o chwarae ddyn nhw, ond ges i sioc, mae Sweden yn ôl sôn ydy'r gweitha ond un yn y gystadleuaeth. Dwi'n meddwl bod hynny'n wir, ond Sweden di'ch tîm chi'n Santes Helen. A Llandwrog, da chi wedi cael Albania. Wan, yn anffodus, hein ydy'r tîm gweitha yn y gystadleuaeth yn ôl FIFA. Felly, yn anffodus Llandwrog, mae gennych chi dipyn o sialens ar eich ddilos o'n i ddweud. Sori am yna. Ysgol yr Hendre yn Gaernarfon. Da chi yn mynd i gael Awstria. Tîm bach da yn Awstria. Dim lot o enwa poblogaidd, ond maen nhw'n tîm solad, tîm da. So, y Hendre dda hynna, Llanllyfni wedyn. Ysgol Llanllyfni. Hwngari. So, Llanllyfni, da chi'n cael Hwngari. A mae Hwngari yn ddegfed tîm gorau yn y gystadleuaeth. Eto, dim lot o bobl enwog, ond maen nhw'n dîm da iawn. Llandygau nesaf, Ysgol Llandygau. Mae Ysgol Llandygau wedi cael Slovacia. Ysgol Llandygau, Slovacia, da chi yn rhestr i, yma, 21, y 4rydd gweitha yn y gystadleuaeth, sydd ddim yn gret. Ond, mae fyny sydd da chi chwarae dy dweud, dim yn nhw. Nesaf, mae gyda ni Ysgol Llanllechyd. Mae Ysgol Llanllechyd, Swistir. Wan, eto, mae Swistir bob blwyddyn y ddau. Maen nhw'n 8fed tîm gorau yn y gystadleuaeth yn ôl FIFA. Mae Swistir efo tîm da bob blwyddyn. Nesa, y Feinol. Mae'r Feinol yn gyrru 2 dîm i ni. Y tîm cyntaf mae Feinol yn cael ydy Gweriniaeth Siec. Ac yr ail dîm, da chi'n cael, ydy Lloegr. Wan, mae Lloegr bob tro ar bapur tîm da iawn. 5med yn wlad, yn y gystadleuaeth, yn ôl FIFA. A hefyd, nath nhw gyro bob un gem wrth fynd i'r gystadleuaeth. So, mae gennych chi
gyfle da iawn efo yna, swn i ddweud. Ysgol Tregarth hefyd yn gyrru 2 tîm i ni. Tîm cynta Ysgol Tregarth, yr Eidal. Un o'n ffefrynnau fi, a dwi'n meddwl bod yna tîm agorau sy'n y gystadleuaeth, ac yr ail dîm ydych chi'n gael yn Tregarth ydy Gogledd Iwerddon. Fel Cymru, di wneud y dda iawn i gyrraedd y gystadleuaeth. Lle'r Eidal a Gogledd Iwerddon i Tregarth. Ysgol Glan Cegin yn Bangor. Dych chi Cymru, Gareth Bale, chi sy'n mynd i gyrraedd gystadleuaeth yma, chi dylia gyrraedd i de. Glan Cegin, dwi yn cefnogi chi, cefnogi pob, ond dwi'n licio Glan Cegin. Bonnewydd, yn y bell iawn o Gaernarfon yma, Ysgol Bonnewydd wedi cael Twrci. Bonnewydd, Twrci, tîm da yma. Ysgol Waethfawr, ysgol arall sy'n ei 2 tîm i ni. Tîm cynta, un o'r ffefrynnau, Waethfawr, yr Almaen, tîm esgusodau gyda chi, hwnna'n dyn da iawn. Ac yr ail dîm ydych chi wedi cael, Rwsia, hefyd yn dîm da iawn. Felly, Waethfawr efo 2 dîm cryf yna. Ysgol y Garnedd wedyn, Sbaen. Yr unig dîm sydd wedi cyrraedd fo 2 waith ar ôl ei gilydd, so hwnna'n tîm cryf iawn. Ac yr ysgol ddwytha, wrth gwrs dim y weitha, ydy Bod Feurig, a da chi wedi cael Ukraine. Felly dyna ni, hwnna di'r dro, pob lwc i bob, na rei di gael tîmau da iawn wrth gwrs, rei dim gweith mor dda, ond fel dwi'n dweud, diolch am y tîmau sydd ydych chi'n perfformio'r diwrnod sy'n bwysig. Pob lwc.